Mana yang mana? Mana, mana? Baterai uang basar-basar ka? Lamik. Menang pertama dari Bapas SC, nomor punggung 80, Lamik. Alai. Hei. Pemburu dolar. Ade, tenang, Ade. Dia main bagus. Kamu pindah dari mana? Pemburu dolar. Coba. Kamu di mana? Ade. Ade, tenang, Ade. Ade, tenang. Dia kayak Padiga ini. Padiga sapa? Sudah, tenang. Mau kita kenal nih. Pemburu dolar. Dia pun dari situ. Tenang, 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 tenang. Dia pulang bali nasi kuning. Menang pertama dari Manado FC, nomor punggung 12, Ojan. Dia lurus di atas. Tuh, dia lurus, gol. Bisa. Bisa. Weh, kasi abis. Hei, tenang, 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 tenang. Tenang, jang buru-buru, tenang, tenang. Abis, abis. Jang buru-buru, jang ada orang iko, tenang aja. Yang kacil dan yang kacil. Kedua dari Gapas FC, nomor punggung 82, Abang. Bot, tenang, Bot. Ih, dia baru mulai. Takut lah. Ade. Tenang, eh. Iya. Sih, mau buka tambah berapa beta? Tadi sama tuh yang baru. Menang kedua dari Manado FC, nomor punggung 2, Malu. Bersih. Coba, Kapras. Pulang. Eh, tenang, tenang. Kasi abis. Weh, gobang, ayo. Gobang. Gobang, coba. Ade, kasi abis, kasi abis, Ade. Yang sana ni boleh. Bisa dong. Ramai. Dia barang atur dia salah. Dia barang.